Lah mintak maaf awak kasalahan uda nan sapakan tu, ndak ado uda mintak maaf. Lah mintak maaf lah itu, nyo ungkik nan 3 tahun nan lalu. Ah, kalau ado bini apak model itu, tulak se ka dalam sumua. Tapi nan mudo, ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Rawahul Muslim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Aman, Kampuang Kayu Kalek, Nagari Kambang, Kecamatan Lengayang. Yang kita hormati Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, tiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Taruih ka imam dengan katib sarato bila jo maulana, langkok tuangku jo ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Langkok pulo jo bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampek baniaik, mati tampek banaza. Bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, panyantun jo anak yatim. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapasisianyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacibo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan bundo kanduang umua panjang, rasaki murah. Amin. Ya. Nan kito muliakan dan kito sayangi anak-anak mudo awak. Pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak pintak, buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lagak gadang dibalikan galang jo subang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, sampai manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Bujang jo anak gadih masak pangaja bak baniah satangkai padi. Guno cubadak kami ladangkan ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan ka pambantu amak kok tuo. Iyo tu, Bu? Ah, nan iyo. Iyo, pambantu awak. Iyo kan? Lai sehat sia, Pak, Ibu-ibu? Mudah-mudahan sehat walafiat. Ambo bagi bundo kanduang ko lai. Ambo badatak ati ambo, ado nan balaki polisi. Itu namonyo ibu-ibu Bhayangkara. Nan suaminyo pegawai negeri, itu ibu-ibu Dharma Wanita jo PKK. Nan suaminyo urang Muhammadiyah, tu ibu-ibu Aisyiyah. Ada lagi BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim, itu organisasinya setanah air dan bajunya seragam. Seluruhnya punya ketua. Ketua Majelis Taklim, ketua ibu-ibu Aisyiyah, ketua Wirid Yasin, ketua BKMT, saya hormati semuanya, tamasuak ketua julo-julo. Ado ketua julo-julo? Alhamdulillah, ambo hormati. Ciek nan tak ambo hormatinyo, tapi ambo ibo jo inyo, ambo doakan. Tapi ambo ndak hormat ka inyo sabalun nyo baranti. Atu, ketua Budanir. Ado ndak Budanir di Lengayang ko? Badan Usaha Dana Rentenir. Ha, tu. Jadi, mancari pitih jo mampabungoannyo. Ha. Atu Budanir namonyo. Kalau ado karajo mode itu, indak amuah jo baranti, mati salalai. Bu! Jadi judulnya, ya kan, Berbahagia Bersama Keluarga ke Surga. Atu judulnyo. Jadi awak sadonyo ka hijrah ko, ka pindah. Indak tahun se nan pindah tu. Tahun nan ka pindah tahun 1447, ka pindah ka 1448 Hijriah. Awak pindah lo, Buya? Iyo. Ha. Ado urang pindahnyo tingga bini lamo, nyo di rumah bini baru se. Atu hijrahnyo namonyo. Hijrah maninggaan bini lamo. Tadi Pak Basuridin nan tukang masuakan ka YouTube tu, dalam parjalanan dari Jalan Gadang tadi kamari, "Buya, sanang ati mancaliak kampuang ko ndak? Padi sadang maijau, sawah laweh-laweh." Takana di ambo kaji guru ambo sakali. Baa mangko sanang ati mancaliak padi ijau, sanang awak mancaliak tanah laweh, jo sawah laweh, karano awak sadar tu, bahaso kito dari tanah. Padi nan maijau tu juo tumbuah di tanah. Asa awak dari tanah, bakarajo di ateh tanah, mambuek rumah di ateh tanah, babini balaki di ateh tanah, nanti mati masuak ka dalam tanah, nyo makan dek caciang tanah. Ya kan? Jadi, para jamaah kaum muslimin yang terhormat, karena kita akan hijrah, kita ingin hijrah ka sarugo atau ka narako? Ya. Kalau nan ka hijrah ka sarugo tu urang bujang jo urang gadih, segeralah menikah. Kami kuliah, Pak Ustaz, ambo anak ambo sadang kuliah tu minta nikah. Ya, ko didahuluan se ambo wisuda baju merah dari wisuda baju itam ko baa. Baduo-duo nyo ngecek. Ah, ndak ado, cek. Kutiko nyo di wisuda nyo manganduang. Ka ampia baranak lai. Sabulan sudah wisuda, lahia anak. Anak umua 6 bulan nyo dapek jadi dosen. Jadi sadang kuliah, nyo ndak wah nikah doh pado pacaran. Pacaran ko samo jo kredit Honda, 5 tahun. Iyo kan? Pabilo ka salasainyo tu? Jadi, awak salah bakarajo, awak laki-laki padusi, lamar. "Pak Ustaz, kami padusi, ndak ado laki-laki malamar kami doh." Dibaliakan. Namonyo si puluik gantang, indak amuah urang manuruik, awak datang. Dibanan se. Da Pul, kok si Pul namonyo. Ambo lah lamo mancaliak-caliak Da Pul. Da Pul kini kan lah karajo di kantua camaik. Ambo lah jadi sekretaris lo di wali nagari. Daripado jo urang lain awak, awak salah nikah Da Pul. Adiriangnyo pantun. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo Da Pul, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak uda baleh, alamaik ambo cinto sorang. Mambana awak kinyo saperti tu. Indak marandah yo awak tu doh, mambana. Pasti Da Pul ko tapangaruah. Ya kan? Inyo maleh se ka mamuloinyo, dek dipanciang tu, nyo baleh pantun ko. Ah, katonyo, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana Eli manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Eli, hatiku dalam hatimu, kecek. Jadi, ndak paralu pacaran, batarang-tarang se mani. Awak sakampuang kan lah tahu awak tu sia bakonyo, sia niniak moyangnyo, lah tahu awak. Kecuali kalau ka nikah jo urang Balando. Ya kan? Nah. Itu. Karena apa? Menikah mengamankan kita dari perzinaan. Menikah merubah status dari haram menjadi halal. Kita ndak ragu-ragu mambawo padusi di sampiang awak lai, karano lah bini awak. Cubolah bawo bini urang, pak cameh tu ka ma pai mah. Ah, ini. Ado nan berhasil mambawo bini urang. Tu kajadian patang ko di ma tu? Di Pulau Jawa. Guru kapalo pacaran jo guru, ya kan? Jadi, nan bujang-bujang, nan gadih-gadih, manikahlah. Itu ibadah disuruah Nabi. "Pak Ustaz, kami takuik manikah ko, ba. Taalang-alang kami baibadat. Urang azan, suami mansubuik kopi, kan ndak jadi kami ka musajik." Kalau ndak manikah awak di dunia ko, bara nan ka taat awak, dek taat baagamo, masuak sarugo nanti. Tapi ndak pernah nikah di dunia. Kalau masuak sarugo, anak gadih, taat baagamo, masuak sarugo, bidodarinyo carian pasangan dek Allah. Tapi ka dipangan, awak ndak pangalaman di dunia. Tu bitu-bitu sajo. Jadi, manikah di dunia ko untuak pangalaman nanti kalau lah tingga di sarugo. Jadi, jan ado baniaik mambujang sasampai mati. Labiah-labiah nagari siko tapi lauik, biko tibo tsunami, awak alun balaki lai. Ya kan? Nah, ambo nagari ambo jauah dari lauik. Tapi kok kini inyo datang, yo kanai lo ambo ko mah. Nah, jadi kalau kita menikah, baibadat awak tenteram. Awak mempunyai planning dalam iduik lai. Anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko, ambo maso bujang ambo tahun 70-an. Maso bujang, tu lah pandai ambo pacaran. Ambo ndak tahu dulu baso pacaran ko badoso doh. Sambilan pacar ambo dulu. Iya kan? Tapi ndak ado nan jadi, cik, ya. Nan jadi jo anak mamak. Mujua lah itu bini ambo. Baru tu, gaji ketek, tanggal 20, ndak ado pambali bareh lai. Ndak baa doh, Diak, ndak baa doh, Da. Walaupun baju satu kering di badan, makan pagi sore tiada, asa lai Uda setia jo ambo, ndak baa dek ambo. Ndak pernah ambo mamanggok-manggok. Jadi sudah nikah tu ati lahia lo cucu. Tambah areknyo. A namonyo lai? Mawaddah. Lah gaek-gaek sarupo kini ko, batambah arek lai. Apo namonyo? Rahmah. Kiro-kiro urang gaek, lai adonyo mangatoan cinta ka bininyo? Ndak, a katonyo. Mancaliak bininyo bajalan tabungkuak-bungkuak, lutuik lah sakik, sumbayang di ateh kurisi, a kecek suaminyo, "Ibo ambo mancaliak adinda." Indak cinta lai doh, lah ibo maibo itu suami isteri, ananda ambo, ibu-ibu muda, berarti kalian lah dapek sarugo dunia. Tapi kalau carai dalam usia tua, itu dapat neraka dunia. Jadi, bahagia itu kita mulai di dunia ini. Kalau ada suami isteri sudah tua, nyo ndak bagigi lai, galak-galaknyo baduo, babimbiang-bimbiang tangan pagi pai ka balai, itu bukan mengulang cinta yang tertunda. Bukan mereka sedang kasmaran, tetapi ibo jo pasangan. Lai tadanga di kalian dek ngecek tu? Iya kan? Jadi, jan diusia-usia laki. Kalau diusia laki, diusia bini. Iya kan? Ado lo laki-laki ko nyo buek, nyo lah mambuek rumah sajak bujang. Kutiko nikah, nyo bao bini ka rumah. Apo cakak nyo usia bininyo? Jan, manyasa beko. Kenapa? Kito babini tu sia nan maizinkan? Allah. Itu jodoh kecek Allah ka awak. Jadi, baa se kalamahan jodoh tu, jan dipojokannyo di nan lamah tu. Padusi kan banyak, Ustaz. Iyo, tadi lah dikecekan dek Pak Pangurus. Jamaah awak ko banyak padusi. Ternyata tidak, banyak juga bapak-bapak yang hadir ini. Iya kan? Ha. Ini padusi banyak kini. Kalau ado parangai nan tak elok, kito ganti se. Ambo agiah yo peringatan, apak-apak. Jan diantaan bini ka rumah amaknyo. Kalau ado nyo gak nakal tu, caliak di suduik lain, pasti ado parangainyo nan elok. Apak tuka nan agak 100 kali bini, Pak. Padusi ko akanyo cieknyo, perasaannyo sambilan. Aka nan ciek tu pitih se baganam. Ha, tu. Ko nak mauji, Pak, cubolah sadang bini apak berang-berang tu, bao ka pasa, balian galang 10 ameh. Nyo basiu-siu sajo. Ado berang tu. Kalau laki-laki, perasaannyo ciek, aka sambilan. Aka nan sambilan tu nak babini ciek lai se mah. Tu, Pak. Atau laki-laki ko. Iyo kan? Perasaan cieknyo. Nyo bajalan jo bininyo pai baralek, nampak bini urang rancak, atau manuaknyo caliak. Nyo rancak lah. Nyo piciak dek bininyo. Ko ado den nan manga urang nyo dicaliak. Ah, itu sifat laki-laki tu. Parasaan kurang. Kalau padusi, utak kurang. Iya kan? Isinyo pitih se. Nan kurang-kurang ko kito sempurnakan sajo, mancaliak kebaikannyo nan lain. Bu, ambo ayah ambo ganteng. Induak ambo ndak sarancak baliau doh. Rancak ayah ambo pado induak ambo. Tapi ndak pernah carai. A nan nyo bali di pasa tu, bali ciek lai untuak biayang. Nah, awak pai ka pasa jo baliau maso ketek-ketek SD, bali ciek lai untuak biayang. Iya kan? Lah kadang-kadang ambo tanyo, "Ba sayang na apak jo bia den ko?" Bia angko nan disabuik samba lamak. Dapek na bini rancak dek awak nyo suruah sen bali samba. Ah, tu tingga se lah bini udah itu tu. "Dah, bali samba sayo dah." Iya kan? Bantuaknyo rancak mambuek samba ndak pandai. Nah, ini. Nah, Bu, iyo ingin masuak sarugo dunia jo akhirat? Batanyo ambo ciek buliah? Anak-anak ambo ibu muda ko, kalian nan baumua 50 ka bawah tu anak ambo tu. Ha. Baa mangko laki-laki sudah salat Isya nyo duduak jo di lapau? Lai tahu kalian sababnyo? Ai ko nan gadang kecekan, nyo lalok ndak? Urang lapau tu santiang malayani. Mulai nyo duduak sinan, ah, buek dah. Kopi ginseng teh talua tapai. Ha. Ah, kopi ginseng lah, ari ujan-ujan, Mas. Ah, nyo buekan dek urang tu kopi ginseng. Ah, tu nyo ambiak batoples ka meja sabalah. Banyak seladeri di dalam, kiro kacang tu. Iko lamak ari ujan dipagatok ko dah. Ambo bungkuih agak 10 buah untuak ibu, yo, cek. Alah nyo bungkuih sudah urang lapau ko 10, yo bungkuih lah, cek. Dek urang lapau ko santiang mangecek, tapadayo urang nan ka minum ko. Iyo kan? Ah, makan kacang tujin jo kopi ginseng. Ah, tu turun ujan. Ndak ado nampak ka taduah lah. Dah, lapa paruik udah. Ah, wek mi abuih talua yo, cek. Alah tajua lo mi abuih taluanyo, cek lai. Jadi, urang lapau tu nan ka kalian tiru. Sajam lai suami tu ka pulang karajo, awak mandi lai. Diagiah katiak Rexona. Iyo kan? Tu dipakai baju daster nan sapanjang lutuik tu sajo. Abuak lah sudah sampo digerakkan, digerakan tu, ndak pakai jilbab. Dakek suami ndak bajilbab. Iyo kan? Nah. Itu. Tapi suami, alah sudah inyo mandi, dah, itu kopi lah talatak di ateh meja. Ah, sadang nyo minum kopi tu, ya kan? Ah, ka buek dah. Ambo tadi mambali ayam kampuang, bagoreng pakai marica. Ayo sanduak lah saketek. Ah, lah sudah lah makan itu, lah nyo gosok giginyo. Lah salat Isya udah. Lai tadanga di kalian tu? Iko suami lah lalok awak manonton TV nyo. Kalau bisa kami co itu baa, Buya, itu jenjang dari sorga dunia ke sorga akhirat. Kito stop sinan dulu. Ambo curitoan curito Nabi ka ibu, baa mangko tasabuik na sarugo tu. Itu tampek kembali orang takwa. Orang yang takwa suami isteri tampeknyo sinan. A kalabiahan sarugo. Bu, ibu nan lah sagaek ambo, lai ado jo foto anak daro dulu? Lai. A, caliak foto anak daro tu, caliak lo muko ibu di camin. Lai model itu jo. Lah bantuak taruang bauok kan? Awak lah umua 74 ko. A, foto anak daro tadi lai barubah? Indak. Ndeh, sarancak ko den sari yo. Patuik namuah uda den jo den. Oh. A, jadi angan-angan sajo lai. A, itu awak di dunia ko. Ambo kutiko umua 30-an pulang kampuang. A, kecek anak SMA, bilo pulang Da, lai sehat se uda. Iyo kan? Alah baumua 40-an sampai 50, bilo pulang nak, kecek anak SMA, bamamak nyo lai. A, kini ko kalau pulang ambo kampuang, lai sehat se inyiak. Ini, Pak. Karano ampak dinyo lah gaek. Iyo kan? Ha. Jadi, kalau ado nan bujang kanai ati di Kayu Kalek ko, ka anak gadih awak siko, pakai se nagari siko untuak pantun. Ado. Kayu Kalek madang di ulu, ditarah lalu di lampaian, ati ambo lah kanai sajak dahulu, tapi ambo malu manyampaian. Iyo kan? Ha, tu. Pakai se pantunnyo namo nagari awak ko. Dari Langayang ka Koto Galam, urang bajalan baduo-duo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawek salam. Ambo doaan jo laki-lakinyo masuak sarugo. Amin. Lai amuah maamin nan itu, yo. Nan tadi indak, ha? Untuk kebahagiaan dunia tu, Pak, ciek se syaratnyo tu, Pak, untuk awak laki-laki. Harus perhatian kepada bini. Baa? Perhatian. Iyo, Bu? Padusi ndak banyak nah kandaknyo doh, Pak. Kalau memang kakanda sayang dengan saya, yang saya butuhkan satu saja. Apa? Perhatian. Tu nyo uraian ciek-ciek dari P. P tu perhiasan, cek. Ya kan? H harta, cek. I investasi, cek. An warisan, cek. Ah, kalau ndak ado dek Apak itu jan babini. Ya kan? Ya. Jadi padusi ko ba mangko suko diberikan perhiasan. Itu fitrah padusi model itu. Nyo labiah sayang jo emas daripado emasnyo. Kalau ilang galangnyo agak 10 ameh, Pak, itu agak 10 tahun baturo-turo jo nyo mah. Tapi kalau lakinyo mati, 4 bulan sudah tu nyo laki liak. Tu. Ha, tu. Jadi nyo sayang. Jadi apak, kutiko karajo kini ko, jan diagiahan sapitih ka bini sado lah. Tingga nyo dalam sakuak saketek. Padusi ko dari tulang bengkok, bengkoknyo ka dalam itu sajo. Ah, kalau lah lapeh di tangannyo, sarik awak mintak baliak. Iyo, Bu? Ndak mangaku je. Ndak mangaku padusi ko. Ha. Cubo lawan dapek padusi ko tangka ciek dapek 100 je. Muncuangnyo pio peluru Rambo. Nyo pandiam tiok arinyo, Pak. Tapi kalau batangka, lah mintak maaf awak, kasalahan uda nan sapakan tu, ndak ado uda mintak maaf. Lah mintak maaf lah itu, nyo ungkik nan 3 tahun nan lalu. Ah, kalau ado bini apak model itu, tulak sajo ka dalam sumua. Tapi nan mudo, ah. Ha. Agiahlah nyo baceloteh dalam sumua tu. Lah bosan nyo ko, kalua nyo janjang baliak. Padusi ko ndak bisa dijalehan, Pak. Labiah-labiah nan bacilalek di bibia. Tu ndak ka amuah kalahnyo dari awak tu. Haruskah ditukar? Tidak. 100 kali ditukar bini, Pak. Hanyo saragam sadonyo dari tulang bungkuak, bro. Kalau inyo tapojok di awak, sanjatonyo ciek sajo. Manga? Manangih sampai ati no uda. Yo uda mancarian den taruih je. Awak lah luluah lo jo tangih tu. Nabi Adam tu ko lapeh ka dunia ko, Pak. Dek pandai Siti Hawa manangih sudah makan buah khuldi. Adam, maafkan ambo yo, Adam. Lah tamakan dek ambo buah khuldi, tausia ambo ka dunia. Nabi Adam bapikia, kalau tausia bini ambo ka dunia, padusi ciek ko nyo. Jo a ka ambo ganti. Iyo kan? Nyo makan lo lah dek Nabi Adam. Tapi dek nyo Nabi, ndak langsuang nyo luluah doh. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka diluluah paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atau ko kami laki-laki ko bajakun. Buah khuldi nan tasangkuik. Kalau taluluah dek Nabi Adam dulu, men lo nyo. Ha, ini bapak-bapak. Ya kan? Bu, jadi suami ibu bajakun. Kalau ibu ndak pandai mambujuak-bujuaknyo, laki-laki jo bujukan padusi ko, Bu, lintuahnyo. Picayolah ibu. Malunak-lunak ka inyo, acok galak, sadang nyo talengah, kecup bibianyo. Ya Allah, ya Tuhan. Raso di ateh awang-awang tu. Itu laki-laki. Tapi kalau nyo disio-sioan, nyo bajakun. Pai nyo kalua reuni jo sekolah, anak sekolah samo jo inyo dulu. Kan ado reuni-reuni kini. Nyo caliak kawan lamonyo ko makin manih, ah, turun naiak jakunnyo tu. Sia suami, ndak tahu si Pen tu yo, suami ambo kan lah maningga tigo. Ya kan? Ah, bialah ambo sajo. Ah, babininyo je tu. Ya kan? Karano inyo mandapek perlakuan yang kurang pantas di rumah dek istrinyo. Ha. Apolai kalian manulak kalau nyo nak iyo, itu nyo sumpahi kalian dek malaikat sampai pagi. Iyo kan? Nyo mangaduah juo lah, panek dek mah karajo siang hari tadi. Ha. Itu nyo sumpahi dek malaikat sampai pagi. Malaikat nan mandoakan istri nan lalok di rumah, nan inyo manganaan ka lalok. Jan lupo kalian tu. Asal malam hari beko lalok ak leda. Tu badan disemprot jo parfum. Iyo kan? Ha. Jan pai baralek pakai parfum, tapi niayo urang nanyo mambauni. Iyo kan? Labiah-labiah laki-laki ko, inyo para jamaah kaum muslimin, parasaannyo ciek, akanyo sambilan. Ah, aka nan sambilan tu nak mangaduah induak-induak sajo tu. Anyo panciang lah di induak-induak ko jo arum-aruman. Ah, lah itu sakeceknyo. Ya kan? Bu, anak barampek, awak acok bacakak, akhianyo carai. Ya kan? Taniayo ndak anak-anak? Iya. Mako ambo sampaikan, anak-anak ambo, ibu-ibu mudo ko, jan ditiru induak puyuah ndak. Lai tahu buruang puyuah? Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Bara jari puyuah? Tigonyo, ndak sampai ampek tu. Kalau balam katitiran, atau ampek jarinyo. Makonyo puyuah tu indak amuah basarang di ateh kayu. Nyo basarang dalam samak se. Kakinyo ndak bisa mancakam karano jarinyo tigo. Alai tahu ibu sababnyo, baa mangko badan puyuah ketek, ikuanyo singkek, jarinyo tigo? Lai tahu sababnyo? Yo rancak mangaku se indak. Pado pura-pura tahu. Jadi puyuah batino ko satalah kawin, kalau buruang ko, Bu, binatang nyo kawin se nyo, ndak ado nikah. Tanyolah ka Pak KUA, kalau ado puyuah ko malapor ka Pak KUA. Ndak ado, nyo kawin se nyo, ndak ado nikah. Iya kan? Ha. Satalah batalua puyuah batino ko, taluanyo ganjia tu. Kalau ndak limo, tujuah, kalau ndak tujuah, sambilan, kalau ndak sambilan, 11. Alah sudah taluanyo tu kalua sadonyo, nyo ilang se lai. Ilang se puyuah batino tu lai. Lalu itu sakecek lakinyo sabalik pamatang. Kamalah bini den tadi, talua sudah nyo kalua, ndak nyo arami, ari paujan. Kalau sempat talua ko dingin, ndak manateh. Ya Allah, beri saya kekuatan, ya Allah. Biarlah saya mengerami telur. Jadi kalau ado nampak dek Apak puyuah maramnyo nampak kan, puyuah jantan ditinggaan bini tu. Adeknyo sadar talua tu dek buah cintanyo baduo, indak batino se nan punyo doh, hanyo arami. Jadi kalau lari bini awak jan lari lo. Lai tadanga dek Apak di kampuang tu. Ya kan? Dipaliaro anak nan tingga, kalau lari awak kaduonyo, taniayo anak. Nah. Jadi maramlah puyuah batino tadi, eh, puyuah jantan. Sambia maram nyo imbau jo bininyo, ako nan lintuah tulang awak mandanga. Sambia maram tu, bininyo nyimbau. Siang malam tu. Jadi kalau tadanga puyuah nan model itu, tu puyuah sadang maram tu nyo nampak gaduah. Nyo marami talua bininyo ndak ado. Lah sampai talua manateh, bininyo ndak pulang. Iya. Lah lahia anak ko nan manateh. Sampai anak ko ka baraja tabang batanyonyo, "Pak." "Iyo, Nak." "Awak caliak buruang balam ado mamanyo, Pak. Di awak ma mama awak?" "Itulah, Nak. Amang ilang ndak tantu rimbo, antah di rimbo kalamnyo, antah di Aia Haji, antah di Lonang, antah di Silauik, ndak jaleh. Mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari, Nak. Saba yo, Nak, apa kan lai," cek. Ndak ibo-ibo mandanga ratok induak puyuah tu? Apak puyuah tu? Ha, jan ditiru parangai tu. Parangai induak puyuah tu jan ditiru. Anak ketek-ketek baru awak lari lo jo laki-laki lain. Iya kan? Ha, itu induak puyuah namonyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kama induak puyuah tadi, Buya? Mancari laki lo, cek lah, iyo gata. Lah ado lakinyo, laki lo, cek lah. Lah batalua lo jo laki baru tu, iko nyo tabang lah lai. Nyo cari lo laki ciek lai. Ah, itulah parangai induak puyuah. Kalau apak manyiang-nyiang kabun sawit, nampak dek apak induak puyuah tu, dabiah se lah. Iya kan? Ha. Ba manandonyo, Ustaz, badannyo samo gadang, bulunyo samo, bunyinyo balain. Puyuah batino tu genit, Bu. Kalau puyuah jantan, bunyinyo kan minta tu. Kalau puyuah batino tu saketek sajo, tapi matonyo nyo karijoan. Cir. Cir. Labiah-labiah nampak dinyo puyuah jantan nan ganteng. Cir. Jadi kalau ado puyuah babunyi cir-cir tu, apak tangkok sajolah. Dabiah, nyo gilo balaki se karajonyo tu. Jadi, kalau ingin masuak sarugo, bahagia dunia, bahagia di akhirat, jan barumah tanggo, anak-anak ambo nan ibu-ibu muda ko sarupo induak puyuah. Nah, tu untuak nan padusi tu, akhirnyo nan laki-laki lah. Laki-laki ko ado nan baparangai, adonyo akanyo sambilan. Perasaannyo ciek. Nah. Iya kan? Ah, contohnyo, ah, tu ayam jantan. Ayam jantan ko ciek se parangainyo nan eloknyo, manga, nyo capek lalok sanjo, atau pukua 3 nyo bakukuak manjago awak salat tahajud. Ba mangko bisa ayam jantan tu bakukuak jam 3, nyo ndak ado badomino sarupo apak. Sudah salat Isya lalok lai. Aku indak badomino sampai jam 1. Jan salat tahajud nan ka jadi, salat subuah se talek. Ah, kalau kukuaknyo rancak tu, ranggahnyo tinggi, bulunyo, susuahnyo panjang, ikuanyo malio tu. Kalau bakukuaknyo, yo tapadayo ayam batino dinyo. Ko, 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 o, o, o. Ya kan? Ayam batino ko dek lah tapadayo, bakambang lo sayok itu, ah. Ka, ka, ka. Ah, dek mandakek ka inyo, nyo umpan jo jaguang. Jaguang dapek tu nyo imbau ka ayam batino ko. Ko, ka, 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 ko, ka, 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 ko, ka, ka. Ah, bamakan jaguang ko. Iya kan? Nyo sampai niaiknyo lai. Akhianyo batalua dek acok batamu jo ayam jantan. Lai sayang laki tu ka awak? Lai. Awalnyo lai. Sabab ayam kalau sadang batalua tu badannyo rampiang. Baunyo harum, bulunyo bakilek. Tapi kalau lah mulai maram, bulu tangga awak baamo. Badan lah gembrot. Ah, nyo ndak pulang. Bia ayam di Lengayang, ayam di Batang Kapeh, ayam di Tarusan, samo se parangainyo ayam jantan. Ayam di kampuang ambo, di Bukittinggi, samo se. Iya kan? Sampai ayam batino ko batalua 24 buah, inyo marami sorang, manateh talua ayam ko dek nyo lai saba. Ndak pulang nah uda ko, dipikian sakik kapalonyo, diaram salah talua ko. Akhianyo manateh talua tu sadonyo. Nan jantan mirip-mirip jo ayahnyo ko. Basoboklah di simpang Pasa Baru udanyo ko. Rupo ayam batino ko ndak pandandam no, Da, lai sehat se uda. Samo ambo maram uda ndak pulang-pulang no, Da. Anak uda 20 ikua sadonyo, Da, ganteng-ganteng sarupo uda. Pulanglah uda baliak. Samo kito carian anak ko baduo yo, Da. Ah, partanyaan ambo, lai amuah ayam jantan ko pulang? Lai? Nyo bae pantun rabab pasisia. Ndak salah ambo iramanyo, jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali, jantan manjo, manjo juo diak, uda lah babini ciek lai. Iyo kurang aja. Atu namonyo apak, ah? Ado ndak di Kayu Kalek ko laki-laki nan caitu? Lai ndak? Alhamdulillah, lai setia se jo istri dan baniaik mamaliaro anak. Anak itu buah hati limpo bakuruang. Kalau sorang-sorang awak mamaliaronyo, Pak, payah jo sia awak ka baiyo. Si muncak jatuah tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Labiah-labiah, Pak, kalau dapek bini jadi guru, basyukurlah. Ambo itu niaik ambo lo, pi ndak dapek. Kalau dapek bini jadi guru, Pak, ado tunjangan sertifikasi. Ya kan? Banyak kini laki-laki dapek bini guru tu baruntuangnyo. Ba mangko guru ko bacari bini, Pak. Nan partamo, SK-nyo mudah digadaian di bank. Jadi, apo nan ka dikredit, murah. Atau nyo dapek lo tunjangan sertifikasi. Ado lo pantunnyo dinyo. Lah dapek dek Apak pantunnyo, ya, den tunjuakan. Jan lalok nak. Apo pantunnyo, Ustaz? Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Innova. Ha. Jadi, kalau ado bini guru, ya kan, syukurlah. Ya kan? Dapek lo bini urang Siak, santiang mangaji, qariahnyo. Baitu awak ka berang nyo mangaji sakali. Bismillahirrahmanirrahim. Mandanga suaronyo, tekan nyo itu, awak tapangaruah. Innal ladzina qalu rabbunallah. Lai talok jo berang lai? Indak, Pak, cuitu bini santiangnyo mangaji. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ni nan bujang-bujang, walaupun nyo alun karajo calon bini tu, tapi santiang mangaji, piliahlah itu. Nyo duo lo ustaz ko mah. Ustaz nan dibawo-bawo urang umrah ko, Ustaz Kondang namonyo. Nan baputa-puta di Lengayang ko, itu Ustaz Kandang namonyo. Duo lo baginyo ustaz ko kini, Ustaz Kondang, Ustaz Kandang. Jadi, bagi maaf ambo, Pak. Buliah ambo bapantun ciek? Ha. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, makanlah lai. Ya kan? Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.